Yabona uyangiphikisa Utyomfunisana isilwane la emgaqweni. Utidele lo muntu lana. Mfana yaNkulunkulu akafuni ukungibona ngithulile na. Lesilwane wena lokulandzela lo muntu lo utothinda niyaphi kona niyaphi. Gogo aluthi mina Niyakuphi? Asinza usihlale la station. Ngeke kwendeke ngihlala station abantu abahamba uNkulunkulu. Lo nihlela niyahamba Singakuthi. Ayapi thini ngosihlalele la. Yesilwane ninyaka nimele ukuthi nimele ibhasi la. Azome kuthi ibhasi la ngasi igibele manje ibhasi la. Ibhasi yenzela. Kwenzani yalo la. Yesilwane inhlanhla lenkulu ukuthi mina ngifike le bhasi ingakafiki la. Niyakuphi nini nobabili? Asinza gogo. Nani ngayidzawo estation intothini. Lasicala khona mngwana msixoxa cause masithenga sekhaya uyasikhulumela ngithi. Kulungileke wena mfana wena. Ngeke asambe ekhaya sibani. Sala wena la uhlala station. Unanibuzwana la sibani unato tonke into ngaphatha bomalali. Tawinani. Kude utawina kuyawina mina. Kuyawina mina sambe bosibani ekhaya sambe ekhaya sambe. Hayi ungisitile lokuvela la station. Sambe bo. Ndakufika siko. Ngeke.